Latste Wäakj lieed wie von Gary Funk, von wäa Gott es, un vondoag well wie wieda von daut Thema räden. Un weetst waut, Gladys, ekj jleew, Kjennich David, dee vestunt krakjt waut, von waut wie hia räden. En Psalm 27, doa es waut, daut es mie, ekj jleew, daut es mien leefsta Psalm. Un doa es dit jeschräwen, oba kaun ekj die froagen, dit väatoläsen? Doa es eent, om daut ekj dän Harn bäd, waut ekj jieren haben mucht. Daut es, daut ekj mien gaunzet Läwen en Gott sien Hus bliewen kaun, om to seenen, woo harlich de Har es, un am en sienen Tempel to sieekjen. Aus du sätst: Komt, sieekjt mie, säd mien Hoat to die: Die woa ekj mie sieekjen. Ekj jleew oba doch, daut ekj daut Goode vom Harn noch hia en de Läwendje äa Launt seenen woa. See, un daut waut hia unjastrekjt es, daut ekj mien gaunzet Läwen en Gott sien Jäajenwuat bliewen kaun. Daut es mien Jebäd. Un daut bäd ekj jieda Dach, daut ekj woa jieda Dach waut frescha erfoaren en Gott sien Jäajenwuat. Un daut siene Jäajenwuat woat mie wiesen jieda Dach, woo ekj Menschen behaundlen saul un woo ekj Jemeenschoft sieekjen saul met janem un met disem un soo waut. Un bloos nich von Angst läwen, nich von Schaund läwen, oba gaunz frie. Gaunz frie, weetst? Un en de Jäajenwuat Gottes es de Frieheit, soone Frieheit to finjen. Un daut freit mie sea, daut hee ons daut jeschenkjt haft. Un soo, wan wie bloos von Gott, wäa es Gott? Daut es ons Thema, jo? Wäa es Gott? Wan wie bloos von Gott räden, dan aus, daut es eene Jeschicht en een Buak. Daut es eene Jeschicht von de Bibel, doa sent väl Jeschichten, un daut es Gott. Un daut trakjt ons Hoat nich no Voda sien Hoat. De Jeschichten, dee sent auntrakjent, jo. Oba buta daut wie daut erfoaren doonen en ons Hoat, es daut uk, doa woat ons Hoat nich oppjeläwent. Stemt daut? Jo. Jo, wan wie bloos de Bibel läsen un wie erfoaren daut oba nich, dan de Erfoarunk kaun kjeena jäwen, eena selfst kaun doa nich jäwen, nich? Wan eena waut erfoaren deit, dan weet eena, daut et es doa. Wan eena bloos läsen deit, doaderch kaun eena met de Tiet uk waut erfoaren. Oba eena mott daut werkjlich erfoaren, waut daut Läwen. That's right. Un wie säden ieescht, daut Gottes Bilt ons kontrollieren deit, waut wie seenen, okay? So, wan wie soon een hunjscha Gott vestonen doonen, daut es nich de Woarheit, oba daut, soo wiest ons Gottes Bilt ons daut, dan woat ons Hoat no de Voda sien Hoat, woat soo auntrakjen, woat et bangen no de Voda sien Hoat, ekj well met de Voda bliewen, ekj well en siene Jäajenwuat nenn. Hee es hunjsch, hee es doll. Nä. Nä. Un soo väl Krauft haft ons Gottes Bilt äwa ons. Un soo dan kjenn wie väl waut sajen äwa waut, von wua kjemt een onjesundet Gottes Bilt un woo kaun ekj een jesundet Gottes Bilt kjrieen. Un om gaunz kort aules schmock toopjebungen, wudd ekj sajen, en de Jäajenwuat Gottes woat daut met de Tiet kloa woaren. Stemt daut? Yes, daut jleew ekj uk. Wan ekj een orrajchtet Gottesbilt hab un ekj weet oba, de Auntwuat es hia en de Bibel, woo kaun ekj mol aundasch denkjen von am? Un wan wie met een deemootjet Hoat komen un en siene Jäajenwuat, un dan, jo, wie läsen veleicht en de Bibel, oba wie loten Gott uk ons erfellen, un ons daut Gottesbilt brinjen, wäa hee really es. Dan opp eemol, dan, daut, oba soo aus du sajchst, daut brukt maunchmol Tiet. Wiels wie sent soo sea jelieet, soo sea von kjlien aun jelieet, soo väl sent, daut dit wäa Gott es. Soo dan hast veleicht zemorjes eene feine Tiet jehaut, ooda Nomeddach, ooda wanea emma, hast eene feine Tiet jehaut, wua du soo feelst, du hast Gott siene Jäajenwuat beläft. Dan jeist oba aum Dach nenn, dan best wada met de Menschen toop, waut die daut jelieet haben, daut nä, hee es een Gott, waut doa doll es. Well, dan feelst du meist derchenaunda, nich? Oba dan kjemst wada trigj. Un wan du ieescht met Gott, du ieescht diene Tiet hast, veleicht wua emma du best, ooda wanea emma, un dan deist daut wada erfoaren. Un de mea du deist, de mea kaust aunfangen to lieren, soogoa wan met de Menschen toop best, waut die daut derchenaunda moaken. Oba opp eemol es Gott siene Jäajenwuat väl krauftvolla aus de Jäajenwuat von de Menschen rom ons. That's right. Un met de Tiet, dan woat daut, dan staupt daut om. Dan waut de Menschen denkjen von die, daut es weinja un weinja wieet. Un waut Gott die sajcht en siene Jäajenwuat, daut es waut wichtichste es. Un daut aundre felt bloos auf. Right? Un soo wie komen wada trigj no ons schmocket Bilt hia. Wäa es Gott? Un wie haben sea weinich doavon jesajcht, oba veleicht es doa jenuach, woat jenuach jesajcht, daut doa woaren väl Menschen waut mea lieren wellen, dee sent veleicht sea interessaunt, ekj weet waut, mien Gottesbilt, doa sent veleicht een poa Dinja doa mank waut nich jesunt sent, weetst? Daut es nich to sajen daut aules oajch es, daut es nich to sajen daut aules mott rutjeschmäten, daut saj wie nich, daut saj wie nich. Oba daut, ekj wudd sajen daut, wan wie soon Bilt vestonen doonen un wäa es Gott, daut Auntwuat, daut sent aule de Grundsteena von de Grundschicht. Un soo, ekj wudd sajen daut, wan wie daut vestonen doonen, Menschen sajen foaken, ekj hool mie faust aun miene Gloowes. Ekj hool mie faust aun, un daut es aule okay, oba daut es väl wichtja, wäa du vetruen un aunbäden deist, aus daut du de rajchte Gloowes em Kopp hast. Okay? Fa Gott es daut väl wichtja, daut wees Jesus foaken, woo wie am vetruen, ooda well hee bloos han, daut wie de rajchte Dinja von am weeten sellen en onse Kjarpa, en onse Kjarpa, weetst? Un nä, daut es sea kloa, daut am vetruen, daut es waut am jefaulen deit. Siene Jäajenwuat, dan kjrie wie een Gottesbilt, un opp soon Bilt kjenn wie ons fausthoolen. Okay? Daut wiest Jesus ons. Soo, wie lieren von de Bibel daut de Vetruunk, daut es Numma eent. Un Johanes schreef en 1. Johanes, sajcht hee daut, de wichtichste Dinkj, un de eensje Dinkj, es daut onse Gloowen sikj bewiesen deit en Leew. To aundre, to ons selfst, fa Gott, aules. Leew, daut es wua daut aunfangen deit. Un soone Leew hab ekj nich em Hoat selfst. Daut mott von wua komen. Un daut finj wie sea schwoa ut. En de Jäajenwuat Gottes, dan woat ons Hoat enjewäakjt. Un dan doa erfoaren wie met eene Leew un eene Jnod, waut nich to denkjen jeit. Un ons gaunzet Läwen, daut Bodem, wua wie niemols bie däm Enj komen. Daut es bloos emma deepa un deepa, daut es emma fresch Wota, fresch Wota, bloos, daut es mea Leew, daut es mea Jnod. Un daut woat ons Gottesbilt jrata moaken. Un wan wie von groote Gottesbilt läwen doonen, dan sent wie uk groote Menschen, vom Hoat saj ekj, nich groot em Kopp, groote Menschen en dise Welt. Un dan es onse Leew un onse Jnod uk sea groot. Un soo, wua fang wie aun met aul dit? Well, ekj sie nich eena waut Menschen väasajen deit, oba ekj saj, weetst, sto buten gaunz auleen. Sto buten em Diestren un kjikj no de Mon, un kjikj doa rom un lot daut to die räden. De Bibel rät to ons, oba Gott rät buta de Bibel. Lot de Monenschien to die räden. Waut woascht du doa aun? Un sie bloos gaunz stell ver am. Un hee woat die waut sajen, hee haft waut to die to sajen, waut sea besondret es. Un soont kaun ekj die nich opp Plautdietsch kloa moaken, waut hee die opp daut Hoat drekjen woat. Jo. Wan du wurscht jleichen mea von dit Thema to lieren, dan go no däm Link waut ekj hia hab. Doa hab wie mea von Gary siene Themas waut jie kjennen von lieren. Un näakjste Wäakj woa wie wieda von dit Thema. Oba soo wiet en dise Wäakj, doaraun denkjen, Gott siene Jäajenwuat es bie die krakjt soo goot aus bie ons. Un doo daut proowen uttoläwen. Soo aus Gary säd, veleicht buten bie Diesta gonen no de Stiernkjes ooda no de Mon kjikjen. Veleicht näakjsten Sinnowent een bät tiedja oppstonen un dan mol auleen em Bosch, wua, derch dän Bosch, derch de Trails gonen. Ooda du jleichst veleicht wua biem Wota to setten. Veleicht jleichst bennen opp een Sofa maklich to setten met een Kuffel Koffe. Oba doaraun denkjen, daut dit waut wie hia sajen, dit es soont waut du utläwen kaust. Dit es nich soont waut du kaust sajen, oh jo, goot fa äa, see sent soone jeistelje goode Menschen, see kjennen daut. Nä, daut es fa die krakjt soo goot. Un ekj wensch die daut. Un weetst waut, daut es leichta aus du jleefst. Daut es nich schwoa, Gott dicht bie ons to haben em Läwen. Well wie ons näakjste Wäakj wada seenen. To mea lieren, go no miene Website gladysrempel.com ooda no YouTube un sieekj no mienen Nomen, Gladys Rempel. Wan du eene Froag hast ooda du mie wurscht jleichen to kontakten, dan kaust du mie eene Text Message ooda eene WhatsApp Message schekjen opp 204 894 5883. Ooda du kaust mie eene E-Mail schekjen no grempelp@gmail.com.